Kabai kubai lam sago, ini kubun botol yakar Tipra Motha Bana Romkha tung kabai kubai lam sago, bagrai loto, bagrai loto, Tipra Motha loto, bagra, Tipra Motha. Acha dada, tini botol yak tini tini botol ini kan? Ang yak Raja baksa. Kai BJP tong mana tam ni bako yak kha. Ang no kha tini Raja ni hasing mang jotono thango. Ngai Motha Tipra Motha chimbrok ai blok to noi joto par baksa ka mi na bagoi. Ebat koi family ba koi voter? পরিবার তো 7 ফ্যামিলি Dorok je tini joining claim mana gana kini dana salo. নখবনো বাবা সামনে নখবো Takong sini muka. হাত মতো Takong sini muka. আন মুখাই মদন মোহন দেব 6-7 জনা প্রেজেন্ট এমএলএ তংই তংগো ফিয়াবা বরক তাবুক বিজেপি রক বাই এলায়েন্স মানে বাগৈ বরক কক ব সাওই মিয়া বরক কিসাতিয়ানি বাগৈ সাওই ব খনা জাগি আং জাগৈ চংমানি রক ন আবরন চং চিনি 20টা সিট ন চং জয় খলায়ই 20 জনা এমএলএ বাঁচাওই বিধানসভা কক সামানি তাই 7 জনা কক সামানি আবনি ডিফারেন্স তংগো আবনি বাগৈ ন চং চিনি এডিসি এরিয়া 20টা সিট ন তো চং নাইরাই ন আবনি ইয়াগুলো বতাই 15-20টা সিট চং বাঁচাওই চং জয় যুগ কইনাই 35-40টা জায়গা চং বাঁচানাই Tipra Motha ni ngoi i 2023 tini aboni bagai no chini chaitong mong tong nai chini nahar mong tong nai asok nong sitong jong buskang ni sal rogo tai tini ni oro rogo tai bo kok sanai rok tongo borong ni bisin tu kai jong tai bo kok salai nai khna lai nai hengkai bubagra ayog lok thung Tipra Motha ayog lok thung YTF ayog lok thung TWF ayog lok thung hambai tong layo campaign choliwoi tongo joto jaga wono group wise khlai campaign bo khlai lai tong layo haifano tini chung tai salja oro chung sal dua lai chung tini tiklai mankha tini joining program hnai chung khnawai mankha o joining program kaham ungnai buskang nei sal rogo bo kabang ma BJP o thangoi tongnai bororok bo chungno phun khlai sahoroi tongo chung bo norak bai tongo chung tabuk chini u nok kaisa mannani lubo tini pukhri kaisa de manno amotoi rokhne wansuk laioi tini puntok wak riwoi tongo tini kuai chara riwoi tongo nareker chara riwoi tongo aborok ni lub lalos ni bagoi bo baksa bororok tabuk bo u lama hamia chini area rogo o lama kaham khlainani bagoi chung tabuk bo ruling government bai chung tongoi ma tongo hnai borok sahoroi tongo fiaba chung a lub lalos sobai chung tongoi inglia tabuk chini a jora lia tamone bagoi hinba chung a jora lia hinba chung kumajak chini dofano chung bahai klayoi songsanani abo se chini chaitung mong tongani nangnai norok jotono siwo abo chung bo porjayo tabo klai tongkha chini o chung bahai chung busuk percentage ngoi tongkha chini Tripura hasteo chung oroni hani busangoi chini tongthai kurikha chini chathai kurikha chung nirjati to ngoi tongkha tabuk aboni yakni chung bahai klai fiok jagoi mannai ekmatro chung baksa khlai khorang te samane bisingtui khlaino chung a lamao chung fiogoi mannai aboni bagai no phaidi chung asuk ko kologrok salayawoi asuk kok banglayawoi chung thancha baksa se ngane nangnai ngai BJP sarkar no chung tabuk bo chung challenge khlai chung sawai mano taune bagai hinba tini jodi BC election ngoi tong khangkai chung BC election no 587টা জাগাও chung joy যুক্ত khlai chung phunogoi mannai abono bagai borok kiri jagoi tabuk borok BC election khlaiya ngoi tong layo ta hoktai bukhurok chung aboni bagai no chung bo dabi tongnai BC election khlai di hinoi khlai mane yagolo chung o BC election yagolo chung haino hai buskango 2023 chini naharmung o kaisa chini o pai thak fight no chung bahai khlai